Autoridade Uatulari, Munisípiu Viqueque, sesta liubá lansa fatuk inan ba reabilitasaun estrada rurál husi diresaun Nunu Mulau, suku Afaloicai, liga aldeia Iraler, suku Matahoi, kilómetru 28. Iha serimónia lansamentu projetu reabilitasaun estrada rurál, Administradór Postu Uatulari, Jorge Ribeiro haktuir, lansa projetu reabilitasaun estrada rurál hodi fasilita komunidade sira ne'ebé hela iha área rurál, tanba durante ne'e sira enfrenta liu difikuldade ba estrada. Ne'ebé ha'u hakarak hato'o ba kompañia ida-ne'e para halo servisu, halo servisu tenke ho kualidade. Tanba ita mai hadi'a rai Uatulari, ita la'ós hadi'a iha postu seluk. Iha biban ne'e, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Eskuadra Uatulari, Pedro F. da C. Carvalho haktuir, dezenvolvimentu la'o di'ak presiza komunidade sira-nia kontribuisaun hodi garante ba estabilidade iha fatin implementasaun projetu reabilita estrada rurál. Sein ita-boot sira-nia apoiu maka seguransa la'o la di'ak. Tanba ida-ne'e nu'udar autoridade seguransa husu ba hotu-hotu ne'ebé mak ohin prezensa iha ne'e. Ita-boot sira sai matan ho tilun ba kompañia ida-ne'e hodi garante seguransa iha konstrusaun ida-ne'e komesa agora to'o ba fin. Xefe Suku Afaloicai, Cesário N. Pires, sente orgullu ba empreza, tanba ho fuan boot bele kaer obra ida-ne'e, tanba durante ne'e komunidade sira enfrenta estrada, sai difikuldade sira atu asesu ba merkadu no postu. Labele, ha'u husu labele halo fo'er komunidade suku Afaloicai nia naran. Saida mak la satisfás, ko'alia ba ha'u, ko'alia ba diretór kompañia. Mas ha'u la gosta halo fo'er suku Afaloicai nia naran. Diretór empreza Bereis Beck Unipessoal LDA, Luis Bernardo Gamboa hateten, empreza sei implementa bazeia ba dezeñu ne'ebé empreza simu no durasaun servisu to'o Novembru tinan 2025, sei finaliza servisu obra konstrusaun ida-ne'e. Iha cor estrada husi STR titik 00 to'o 2 kilo setengah. Kona-ba servisu, i ami garantia lalais, maibé tanba dalan ho klima, ida-ne'e mak ami labele promete ninia tempu dehan katak durasaun. Totál orsamentu hamutuk 632,73.34 dólares amerikanu. Nune'e, projetu referida sei superviziona husi tékniku husi Ministériu Obras Públikas. Entretantu, iha serimónia lansamentu projetu rurál ne'e, partisipa másimu husi komunidade, autoridade lokál, seguransa, tékniku Obras Públikas, Munisípiu Viqueque no veteranu sira.